Эдэр натуралистара маанылыыр кыыллара мармеладка 13 хонуктааҕыта түөрт кырачаан свинканы төрөөн, ол күнтэн оҕолор кэтииллэрэ уонна маныыллара эрэ кинилэр. Бастаан утаа ийэлэрэ дьиэтиттэн таһаарбатах эбит буоллаҕына, билигин оҕолоро улаатан, талбыт сүүрэллэр, үүтү таһынан оҕуруот аһын былдьаһа-тараһа сииллэр. Наһаа үөрбүппүт. Иккиэтэ дьаһан аабыппыт. Аны төйдүөлэр эбит. Кыыллары көрөбүн наһаа сөбүлүүбүн, аһатабын наһаа сөбүлүүбүн, илиибэр көтөхтөрөрүн наһаа сөбүлүүр. Бу курдук Анна Колесова салайааччылаах куруһуок оҕолоро тыыннаах муннуктарыгар күннэтэ кэриэтэ талаһан кэлэллэр. Бэлиэр майгыларын үөрэппит кыылларын, көтөрдөрүн бүөбэйдэһэн, кинилэр олохторун туһунан саҥаны билэн, таптыыр, ким эрэ туһугар кыһаллар иэйиилэрэ уһуктар. Бу хомячок ата папик. Кини олох бэһэлэй Кини кытта доҕордоһорго үчүгэй. Кини сөбүлүүр аһылыга хаппыыста, моркуоп. Оттон бу кэмҥэ үүнээйини сэҥээрэр оҕолор тоҕоостоох күннэри мүччү туппакка перец араскаларын таттараллар. Тамара Васильевна уонна Саргылана Гаврильевна хас биирдии түһүмэхтэрин сэҥээрдэ быһааран, Олеся уонна Вика үөрэ-көтө ылсаллар. Калифорнийское чудо, Богатырь, Ласточка, Винни-Пух. Биологиябытыгар үчүгэй булдубут. Оттору мастары үөрэтэбит. Интириэһинэй да манна кэлэр. Аһаа, наһаа интириэһинэй. Бу курдук манна оҕо түбүгүрэр, саҥаҕа сыстар күө-дьаа саҥата, көрөн үөрэр көстүүтэ өрүү толору. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.